Excelente día para todos. ¿Cómo están? ¿Cómo han pasado este fin de semana? ¿Vieron qué frío que está? Bueno, hoy les tengo un juego muy lindo para comenzar a trabajar. Este juego se trata de animales. Y vieron que los animales, algunos viven en las casas, otros viven en el jardín, otros solamente pueden estar en el jardín, ¿no? Otros están en la selva, otros están abajo del agua. Entonces nosotros vamos a jugar un juego para ver cuál es el animal que está acá que no corresponde que esté ahí. Es decir, cuál de estos tres no puede estar en el fondo del agua. Muy bien. ¡Estupendo! Ese. En este caso tenemos que ver, esto es el lugar más difícil porque es el lugar a donde se encuentra mucha nieve. Entonces la cebra ahí ¡Estupendo! no podría vivir. Supongamos que me equivoco, porque acá, miren quién es el que está ahí deambulando por los aires. ¿Puede una ballena estar por los aires? No, pero pues, supongamos que me equivoco. Creo que no. Creo que no. ¡Estupendo! Muy bien, y así voy haciéndolo Creo que hasta no. que yo he Estupendo. terminado. Una vez que he terminado, ¡Estupendo! van a ver ¿Quieres que les va a jugar otra preguntar vez? si quieren jugar otra vez. Si quieren jugar otra vez, juegan. No hay ningún problema. Y si no, después jugamos en el nivel 2. ¿Está? Empiecen a jugar, así después continúan con este juego tan lindo de los animales.